Bore da. A chroeso i'n gwasanaeth. Mae Criw'r Ysgol Sul yn dalentog dros ben. Adrodd, canu, coginio, Canu offerynnau, chwaraeon a dawnsio. arlunio, adeiladu Lego a siarad gwahanol ieithoedd. Mae gan bawb dalent a dyna thema ein gwasanaeth diolchgarwch eleni. Mae ambell i berson yn teimlo nad oes ganddyn nhw unrhyw ddawn ac eraill yn credu nad yw ei doniau yn ddigon da. Wel, mae gan bawb ddawn, adnabod a defnyddio'r ddawn honno yw'r gamp. Heddiw byddwn nhw'n cael blas ar beth sydd gan y Beibl i'w ddeud am ddefnyddio ein talentau ac yn cael cyfle i ddiolch amdanynt. Byddwn nhw'n clywed ambell i hanes arall ac yn mwynhau doniau'r criw Ysgol Sul. Dyma stori'r talentau o lyfr Mathew. Un tro, roedd dyn yn mynd ar daith. Cyn mynd, rhannodd ei eiddo rhwng ei 3 gwas. 5 sach o ddarnau arian i'r cyntaf, 2 sach i'r ail ac 1 sach i'r olaf. Gwnaeth y gwas cyntaf a'r ail was brynu a gwerthu gyda'r arian mwyn gwneud mwy o arian, ond claddodd y trydydd gwas yr arian mewn twll yn y ddaear a'i adael. Wedi amser hir, daeth y meistr yn ei ôl. Gofynnodd i'w weision beth oedden nhw wedi ei wneud gyda'r arian. Rydym wedi dyblu'r arian roest i ni mewn gwas cyntaf a'r ail was. Da iawn, mae'r meistr. Rydych yn weithwyr ffyddlon a da. Dewch i fathlu gyda mi. Mi gadwais dy arian yn saff mewn twll yn y ddaear. Dyma ti'r arian yn ôl dwedaf y gwas olaf. Yp hwdryn, diog. Mae'r meistr a chymerf yr arian ganddo ei roi i'r gwas cyntaf. Anfonodd y meistr y gwas drwg i ffwrdd heb geiniog i'w enw.
Dyma hanes y cantorios Nina Simon o'r llyfr Storeuon Nos Da I bob rebel o fell. Roedd Nina yn fell dan lantog dros ben pan oedd hi'n 2 blwydd oed, un dynod yn yr eglwys, dringodd at yr organ a canu'r emyn God be with you till we meet again. Pan roedd hi'n 5 oed, fe dechreuodd wersi piano. Gweithiodd yn galad iawn gan roi cant a cant. Pan oedd hi'n 12 blwydd oed, perfformiodd mewn cyngar. Roedd ei rhieni yn eistedd yn yr hes y blaen, ond roedd yn rhaid iddyn nhw symud I wneud lle i'r pobl gwyn. Gwrthod Nina chwarae nes bod ei rhieni yn cael eistedd nôl yn yr blaen. Doedd Nina methu gorfedd anghyfiawdur. Roedd hi eisiau I pobl di yn flacio yn ei talentau. Roedd Nina yn gwybod mae'r hawliaeth yn brif o pobl du ac roedd hi eisiau iddyn nhw gael nerth o chwaneuon. Mae cael eich trin yn aneg yn gwneud I chi amyn eich hynny. Chi'n dechrau meddwl efallai nad ydyw nhw digon da, meddai. Penderfynodd Nina beidio gael gofyn, ond I fythau ei donna, a daeth yn gantorion jazz yn ochr byd.
Yn y stori enwog am y talentau, mae Iesu'n sôn am sut dylsyn ni ddefnyddio'n ddoeth yr holl ddoniau mae Duw wedi rhoi i ni. Efallai bod ni'n dda am wrando, neu'n dda am drefnu, neu'n dda am ofalu. Mae'n bwysig ein bod ni'n defnyddio'r talentau hynny clod i Dduw. Mae'n bwysig ymarfer ein talentau beth bynnag ydyn, fel nad ydym ni yn ei gwastraffu. Ydych chi wedi clywed y dyfyniad enwog, Genius is 10% inspiration and 90% perspiration. Rhaid i ni gyd wneud ein gorau glas. Beth am fynd ati'r wythnos yma yw ddefnyddio ein talentau mwyn codi calon, ffrind neu aelod o'r teulu. Ddion, ein tad, diolch am y doniau rwy ti wedi ei rhoi i bob un ohonom. Helpa ni i beidio a bod fel y trydydd gwas yn gwastraffu ei doniau. Gai byw yn bywydau mewn ffordd sy'n dy blesio ti ac yn gwneud ein gorau glas bob amser yn enw Iesu Crist. Amen. Diolch, diolch Iesu, diolch, diolch Iesu, diolch, diolch Iesu yw fy nghan. Diolch, diolch Iesu, o diolch, diolch Iesu, diolch, diolch Iesu yw fy nghan. Fedrai fyth mwy amau, fedrai fyth mwy amau, fedrai fyth mwy amau yw fy nghan. Fedrai fyth mwy amau, o fedrai fyth mwy amau, fedrai fyth mwy amau yw fy nghan. Fedrai fyth fyw hebddo, fedrai fyth fyw hebddo, fedrai fyth fyw hebddo yw fy nghan. Fedrai fyth fyw hebddo, o fedrai fyth fyw hebddo, fedrai fyth fyw hebddo yw fy nghan. If sydd yn fy nghanol, if sydd yn fy nghanol, if sydd yn fy nghanol yw fy nghan. If sydd yn fy nghanol, o if sydd yn fy nghanol, if sydd yn fy nghanol yw fy nghan. Diolch, halleluia, diolch, halleluia, diolch, halleluia yw fy nghan. Diolch, halleluia, o diolch, halleluia, diolch, halleluia yw fy nghan. Miam merau I barchu disuras, onomas ydei mera don Efcharistion. Iotas ydei meros do trapezi, meros di nimi. Dwi'n mynd I ganu tu ôl i'r doth mae blawd. Tu ôl i'r doth mae blawd, tu ôl i'r blawd mae fili, tu ôl i'r fili draw y bryd, mae cael o wyn milin. Uwch ben y cae mae'r haen, sy'n lliwio bob tywysyn. Uwch ben y haen mae Duw sy'n rhoi y gwynt a glaw a'r heilwen. Yn yr ysgol Sul, rydyn ni wedi cael hanes Joseph. Cafodd fywyd anodd, roedd ei frodyr yn eithigaidd ohono. Cymaint felly nes iddynt ei werthu
yn geithwas. Cyrhaeddodd yr aifft ac as i weithio i dyn pwysig o'r enw Potiphar. Dwedodd wraig Potiphar gelwyd amdano ac as i'r carchar. Bu Joseph yn y carchar nes i Pharo. Brenin o wlad glywed bod ganddo ddawn arbennig. Roedd yn gallu darllen breuddwydion. Fe lwyddodd Joseph i ddarllen breuddwydion Pharo yn gywir a chafodd ei rhyddhau o'r carchar a chael swydd bwysig. Daeth newyn a Joseph oedd yn gyflwyno am rannu'r bwyd i'r holl bobl. Daeth ei frodyr i chwilio am fwyd, ac wnaeth Joseph ei maddau a rhoi cartref iddyn nhw. Stori Joseph yn dweud mae Duw yn rhoi doniau gwahanol i ni gyd. Stori mae dawn Joseph yn cadw breuddwydion ac yn gwneud ei frodyr yn ei ddigeidfus. Ond y fewn honno sy'n achub Joseph ac pobl yn newyn. Mae'n bwysig rydyn ni yn ddyrniad ben Duw ac yn helpu ac yn defnyddio'n doniau i helpu rai pobl eraill. Nawr darlleniad nesaf o'r Llyfr Rufeiniaid o lythyr yr ysgrifennydd Paul at Gristnogion Rhyfaid, sef mae'n sôn am gadael digwydd Duw. Mae'r eglwys fel corff person. Mae'n gwahanol rannau'r corff a dydy pob rhan o'r corff ddim yn gwneud yr un gwaith. Yn yr eglwys rydyn ni gyda'n gilydd yn gwneud un corff, sef corff y Meseia. Mae pob un ohonyn ni'n rhan o'r corff ac mae arno ni angen pawb arall.
Oedd Duw wedi rhoi doniau gwahanol i bob un ohonyn ni. Oedd ydy Duw wedi rhoi gallu i ti roi neges fyfynnol gwna hynny. Ond mae helpu pobl eraill ydy dy ddawn ni gwneud job dda ohoni. Os oes gen ti'r ddawn i ddysgu pobl eraill gwna hynny'n gydwybodol, os wyt ti'n rhywun sy'n annog pobl eraill bwrw iddi, os wyt ti'n rannu dy eiddo gyda eraill bydd yn hael. Os oes gen ti'r ffawni arwain, gyna hynny'n ffrwd. Os oes creadigrwydd yw gyna hynny'n llawen. Dwi'n ddawn neu jigsaws. Dyma jigsaw fi o 3D Big Ben. Dwi'n mwynhau coginio cacennau. Dwi hefyd yn mwynhau bwyta cacennau. Bwytach yn mwynhewch! Gweddi'r diolch, Salm Dafydd, Salm 138. Dwi'n diolch i ti o waelod calon, ac yn canu mawl i ti o flaen y diwiau. Dwi'n ymgrymu i gyfeiriad dy deml sanctaidd ac ymoli dy enw am dy gariad a dy ffyddlondeb. Mae dy enw a dy addewid di yn well na phopeth sy'n bod. Dyma fi'n galw a dyma fi'n ateb. Ysbrydoli a rhoi hyder i mi. Bydd brenhinoedd y byd i gyd yn diolch i ti o arglwydd pan fydden nhw'n clywed y cwbl yr wyt ti'n ei addo. Bydden nhw'n canu am weithredoedd yr arglwydd. Mae dysblander di'r arglwydd mor fawr. Bod yr arglwydd mor fawr, mae'n gofalu am y gwyliau. Mae'n gwybod o beth am y balch. Pan dwi mewn trafferthion, roedd yn fy achub o afael y gelyn gwyllt. Ti'n estyn dy law, gref fi'n helpu. Bydd yr arglwydd yn talu nôl ar fy rhan i. O arglwydd, mae dy heilioni yn ddiddiwedd. Paid troi cefn ar dy bobl, gwaith dy ddwylo. Helo blant, a phawb sydd wedi ymuno ar gyfarfod diolchgarwch yma bore yma. Dwi'n diolch am y gwahoddiad a'r fraint o cael dod atoch chi i Grwys a cael sgwrsio chi'r plant fel byddai bob amser yn dod yno. Wel am oedfa hyfryd. Does dim eisiau fi ofyn i chi sut i chi bore yma. Mae'n amlwg eich bod yn dda iawn a'ch cyfraniadau i'r oedfa yn bendigedig. Ydych chi gyd mor dalentog ac wedi cyflwyno eitemau mor amrywiol ac na graen. Wel, fel na byddwch chi bob amser yn y Crwys yn ei de. Diolch i chi am help am bobl mor glyfar sydd yn creu rhywbeth fel Zoom, fel bod ni'n gallu gweld ein gilydd a bod ni'n clywed ein gilydd ac mewn oedfa fel yma y bore yma. Mae hwn yn wasanaeth arbennig iawn, sy'n rhoi cyfle i bob un ohonom ni i ddiolch. Gan amlaf, fe fyddwn wedi addurno'r capel gyda ffrwythau a blodau, ond nid felly
y tro yma. Serch hynny, yr ydym i gyd yn ymuno yn y diolch. Mae yna lawer gyda ni ddiolch amdano, ond nid oes. Gyda llaw, pa sawl llythyren sydd yn y gair diolch? 5 neu 6. Syllafwch y gair diolch gyda fi nawr. D, I, O, L, Ch. Ie, diolch, 5. Da chi. Rhaid diolch bob amser, am bob cymwynas a thro da. Diolch am ein rhieni, nid oes neb yn nhw am ein gofal drosom ni. Mae mewn llawer ffordd. Maent yn ein caru ni, yn prynu dillad i ni ein gwisgo yn smart, yn neis. Yn paratoi bwyd ar ein cyfer ni, gwneud siŵr bod ni'n cael digon ac yn siŵr bod ni'n cael y bwyd iawn. Nhw fydd yn rhoi presantau i ni hefyd pan byddwn ni'n cael ein 5 blwydd. Ni ddiolch hefyd am gartrefi cynnes y clud maen nhw'n darparu ar ein cyfer ni. A mae rhaid ni gofio wrth gwrs wrth i ni ddiolch fel yma am y rhai sydd yn ddigartre. Yn ein dinas ni yma yng Nghaerdydd ac yn wir dros y byd y ffoaduriaid yma sydd wedi ffoi ac maen nhw'n byw oddi cartre. Felly rhaid ni ddiolch yn does. Diolch yn rieni ac maen nhw'n gwneud hynny gyda help Duw. I chi'n cofio'r emyn bach yna fydd ni'n canu'n aml iawn. Canaf yn y bore am dofal ci. Drwy yr hirnoes dywys gwyliais droso fi. Ac am yna mae'n dweud, diolch y ti arglwydd, nid ateliais ddim. Cysgod bwyd a dillad ti a'i roddais dim. Felly, wrth diolch i'n rhieni, ni'n diolch i Dduw, ni'n diolch i'n rhieni ar yr un pryd. Ysgwn ni wedi canu yn y bore yma, neu unrhyw oedfa, emyn hen ffrind i mi. Mae dda bod ffrindiau yn dos e, a wy'n siŵr bod llawer o ffrindiau gyda chi. Enw'r ffrind yma oedd Gomer. Ac oedd e'n o'r un ardal â mi, ac yn wynidog yn yr un ardal â mi. Ac mae un emyn gyda fe yn llyfr y Mynau sy'n dweud fel hyn, rhwng foliant i Dduw am ein cadw ni'n fyw, am fwyd ac am ddillad, molianwn ein Duw. A dyna ni'n gwneud y bore yma, bob un ohonom ni, pe bai ni yn y capel neu yn y cartre, fel aelodau, fel plant Ysgol Sul, diolch i Dduw y bore yma o'r newydd. Darllen, gwrando, gweddio, canu, chwarae ffidil, dawnsio, beth bynnag, i ni gwneud addoliad i Dduw ydo fe. Rhaid peidio anghofio diolch. Diolch i Dduw am bob peth, yn does. Rhaid ni diolch. Falle fydd ni'n nghofio weithiau, cymryd pethau'n ganiatawol. Mae emyn sy'n dweud, yn defnyddio'r gair diolch lot o weithiau, sy'n awgrymu mor bwysig yw diolch. Pan anewch chi troi at emyn 147 a chyfri faint o weithiau y gwelwn y gair diolch ynddo. Wnewch chi wneud hynny ar ôl y gwasanaeth yma orffen? Addo? Oce. Ysgwn ni ydych chi'n cofio pan oeddwn ni yma yn y Crwys o'r blaen. Byddai bob amser yn falch o'r cyfle i ddod i Grwys i brigethu, i gwrdd â hen gyfeillion ac i sgwrsio gyda chi'r plant. A'r Sul arbennig hwnnw, ysgwydych chi'n cofio, fi yn gwneud syms dych chi. Fi'n gwybod bod pawb ddim ohonoch chi'n licio syms. Faint ohonoch chi sydd yn? I chi yn dda yn arithmetic yn gwneud syms? Beth bynnag, yr oeddech chi yn well na fi y bore Sul hwnnw. Y bore hwnnw fi ofynnais i chi, faint oedd 2 ac 8? Fateb i oedd 11. Wrong, meddech chi. Chi oedd yn iawn, 10. Yna gofynnais, faint oedd 7 a 3? Ar ôl i fi fod yn wrong yn anghywir eto, chi'n dweud 10, tic. Faint oedd 5 a 5? Yn iawn eto, tic arall. Yna gofynnais i chi, faint oedd 9 ac 1?
Ac wrth gwrs, gan bod chi mor glyfar yn y syms, fe gais i'r ateb cywir 10. Mae'n siŵr bod chi yn cofio yr hanesy'n hwnnw yn y Testament Newydd. Rydym wedi clywed raidd o megyn yr Iesu y bore yma. Chi'n cofio, mae'n siŵr, am y 10 o ddynion a ddaeth at Iesu Grist. O'n nhw'n dost i gyd yn sâl. A maen nhw'n gofyn i Iesu Grist i'w gwella nhw. A mae Iesu Grist, oherwydd bod ni caru, yn ei gwneud nhw. A dyma'r dynion yn mynd i ffwrdd. Ac yna, ymhen ychydig, mae yna faint un person dod nôl at Iesu Grist. Chi'n cofio? Un person dod nôl ac yn dweud diolch o Iesu Grist am ei wella fe. Beth yma 9 arall. Peidiwch ffrind blant fod fel y 9 arall. Rhaid ni fod yn ddiolchgar bob amser am bob peth a dderbyniwn ni gan y rhieni a gyda Duw. Dyma ni nawr yn gorffen ac yn gofyn i chi i ganu yn uchel pa fyddwch chi cael cyfle. Diolch, diolch Iesu, diolch yw fy nghân. Bendith arnoch chi blant a phob un o aelodau crwys sy'n gwrando bore yma. Amen. Fel arfer, rydyn ni'n gwneud casgliad tuag at y banc bwyd yn ystod y Gwasanaeth Diolchgarwch. Mae'n bosib i chi wneud cyfraniad ar ei gwefan. Ewch i chwilio am banc bwyd Caerdydd. Diolch yn fawr i chi gyd am wrando. Gobeithiwch bod chi wedi mwynhau. Gadewch i ni i gyd ddiolch am ein talentau ac annog ein gilydd i'w defnyddio, lles eraill. Gweddion, anwyl Duw, diolch i ti am yr holl boniau a roddais di ni. Helpa ni i adnabod y doniau hynny, ei meithrin a'i defnyddio lles eraill. Helpa ni i ddathlu doniau ein gilydd a gwerthfawrogi bod gan bob un ohonom ni gofraniad i wneud. Amen.